français, elle sera mis bientôt par Mac。逍遥如鸟，你若是鸟，仅仅是只鸟，迎风提起，率性而飞，眼睁睁俯视暗中昏吞的人死。飞越泥沼与烦恼之上，听风展翼，这夜行毫无目的，自在而逍遥。盘旋环顾，或尽之如梭，都随心所欲，何必再回去收拾满地的琐事？既无约束，也无顾虑，更无怨恨。往昔的重负一旦解除，自由便无所不在。回旋凌空，猛然俯冲，随即掠地滑行，都好生尽兴。层层大地竟跟随你摇曳，时而起伏，时而竖立，那地平线本遥不可及，顿时消失了。一个个奇景，全出乎意料。云或是雾，一掠而过，微光和神息尽收眼底。群山移动，一个湖泊在旋转，犹如思绪。你悠游在海绿旷漠之间，昼与夜交汇处。偌大一只慧眼引导你前去未知之境，凭着目光，你便如鸟，从冥想中升腾，消解词语的困顿，想象都难以抵达那模糊依稀之处，霎时间在眼前一一浮现。玄师的意境无远无近，也没有止境，清晰而光明。明晃晃一片光亮，空如同满，令永恒与瞬间交融，时光透明。而若干阴影与裂痕，从中涌现某种遗忘。这一切都从未见过，瞬息变化难以预料，稍许恍惚便丧失了。你从右暗中徘徊，清楚的只是你毕竟不是鸟，也解不脱这无所不在、总纠缠不息日常的纷扰。一番徒劳，得找个避风港，安抚你的灵魂。倘若这魂魄你或许还有，可不该有个去处，既非天堂，也非地狱，令这失重得以承受。如何找到一片净土，让这困扰的人生耗尽之际解脱掉妄念，好得以安息？你可曾见过一只老鸟，衰弱不堪，惶恐不安，凄凄惨惨，哀怨哭泣，祈求，苟延残喘？是鸟都知道，悠游了一生，时间来临便奉上祭品。是鸟都找好隐灭之地，垂危之际，静静等候生命消失。这圣地岂不也是你的归宿？却又在何处？Alors je vais essayer. L'errance de l'oiseau. Si tu es un oiseau, rien d'autre qu'un oiseau, au moment où le vent se lève, tu t'envoles. Écarquillant ton œil tout rond, tu regardes dans l'obscurité ce sacré bas monde, au-delà du marais des ennuis. En vol de nuit, sans but précis, à l'écoute du sifflement de l'air et le cœur battant, quelle aisance dans l'errance. Tu tournes en un cercle où va tout droit, libre de choix, sans obligation de revenir au même endroit. Pourquoi alors reprendre ces minuscules scrupules?
Plus de soucis, plus de contraintes, ni de rancune. Une fois dégagé du fardeau du passé, ta liberté est au bout des ailes. Tu voltiges, tourbillonnes à ton gré. Un piqué et un rase-motte ensuite, et cette terre si lourde autrefois commence à balancer avec toi. Tantôt ondule comme une nappe, tantôt se dresse comme une muraille. La perspective, obsession illusoire jamais aboutie, ainsi disparue. Tant de merveilles successivement inattendues. Brouillard ou nuage, tu traverses d'un large trait et recueilles la lueur et l'aurore tout en survolant les montagnes mouvantes. Puis un lac, tournant miraculeusement, c'est ainsi que ton esprit circule, entre le désert et la mer, à la jonction du jour et de la nuit, tandis qu'un œil immense te conduit vers l'inconnu. Et tu es un oiseau. D'avoir eu une fois un tel regard, tu t'immerges aussitôt dans la méditation, révélée par une métaphysique de la vision, effacée de tout trouble creusé par les mots. Une vision si épurée et limpide que même la distance du proche au lointain s'est fondue dans l'infini. Ce qui est flou, difficile à percevoir. Ce que tu as envie de voir sans oser l'imaginer, d'un coup, tu y accéderas. Dans une luminosité éblouissante, le vide, autant que la plénitude, fait s'affronter l'éternel à l'instant. Une transparence du temps, de certaines ombres ou fissures, surgit un vague oubli. Tout cela que tu n'as jamais eu, aussi éphémère qu'imprévu, le moindre égarement te fait immédiatement perdre la vue. Et tu bascules de nouveau dans la pénombre, sachant bien que tu n'es pas un oiseau. Tu ne parviens plus à te dégager de l'angoisse qui te harcèle constamment de toutes parts, et le fracas de tous les jours qui ne t'épargne pas. Une lutte inutile. Tu devrais au moins trouver un havre pour le calme de ton âme, si tu en as encore une. Un espace quelque part, un univers, ni paradis, ni enfer, où se pose l'apesanteur de tes sens. Voilà. Le lieu préservé du dernier jugement, épargné par la nouvelle utopie. L'endroit que les oiseaux réservent au sacrifice, avant que la nature ne les récupère pour qu'ils se meurent dans le silence. Pourtant, comment trouver cette terre immaculée? Où peut-on obtenir une telle sérénité à la fin de la vie fatiguée, abîmée? As-tu jamais vu un oiseau vieux, affaibli, lamentable, ou anxieux, qui se plaint, qui pleurniche, qui trompe, qui triche, sans parler de celui qui quémande la survie? Même si à l'agonie, lui, a déjà préparé son refuge, là où il attend calmement que sa vie s'en aille, ce lieu saint que tu ne trouves nulle part, que tous les oiseaux connaissent, après avoir joui de la pleine aisance, le moment venu, ils s'y rendent pour le dernier hommage. Gardez bien.